Eesti Eso. Tervist, head Eesti Eso kuulajad, alustab suvesaade. Ja täna on mul külas Silva Soovik. Tere, Silva! Tervist, Taavet! Jutt ühesõnaga selline, et käis saates Urmas Sõõrumaa, kellega põgusalt rääkisime pimeruumist ja siis rääkisin enda töökaaslase Urmasega muidugi sellest ja Urmas teab kõiki. Ja Urmas ütles mulle, et mine proovi ka ise ja sealt ma jõudsin Silvani. Ehk siis siin 2 nädalat tagasi sõitsin Pärnusse, kus mind tervitas Silva ja pani siis 8 ööpäevaks pimedasse ruumi lukku. Silva, räägi, mis asi on pime ruum ja miks üldse minna kottpimedusse? No kõigepealt sa ehmatasid kõik kuulajad ära, et ma panin lukku. Õnneks oli suur aida võti, mis meil seda pimemaja lukustab töös vaid siis, kui seal kedagi sees ei ole ja kui pimesik, nagu me kutsume neid, kes sinna eraklusse tulevad, sees on siis väljast poolt kedagi luku taha ei panda, et alati on võimalik välja tulla tunnetades, kui mõõt saab täis või midagi, sest jah, kui oleks luku taga, siis oleks veel topelt pinge. Ekstra, ja just. Miks tulla? Põhjuseid on erinevaid. Et hakkame sellisest tänapäevasemast ja pragmaatilisemast pihta. Lihtsalt meie ühiskonnas väga suur osa inimestest elab pidevas unedefitsiidis. Et selle kohta on hästi palju uuringuid tehtud, ja noh, erinevad teadusuuringud ütlevad erinevalt, et seal kuni 60% ühiskonna liikmetest on unedefitsiidist, milles on nagu erinevad põhjused, et kas on stress ja ülepinge, aga väga paljuski on põhjuseks ka selline pidev valgusreostus, et mida, ma ei tea, 1879 leiutatud fenomenaalne elektripirn on päästnud või andnud meile väga palju, aga teisipidi on see nüüd jõudnud sinnamaani, kus valgust on liiga palju. Väga suur osa inimestest maal, ütleme eriti USA's suurtes linnades, Euroopas ei näe ju linnuteedki, loomulikku valgust öösel ei nähta ja need see vähene valgus, mis loodusega tuleb täiskuuga selline selge tähistaevas, see on asendunud tohutult tugevate nende luksidega, mida tegelikult meie ajule vaja ei ole. Ja nõnda me siis ei maga korralikult öösiti. Sellega kaasnevalt siis tuleb oht hästi paljudele haigustele, eks, et melatoniini tootmine on pärsitud sealt edasi teised erinevad sellised endokriinsüsteemi probleemid ja sealt tulevad juba ka südame-veresoonkonna haigused, kuni siis nüüd on leitud ka Alzheimeri ja mitmete teiste degeneratiivsete haiguste seos sellise unekvaliteedi nõrkusega. Nii et pimemaja tullakse väga sageli lihtsalt välja magama. Mm-hmm. Et nii kui sinna lähed, ma ei tea, sa said oma 2 päeva jooksul võib-olla ka tunda seda, et see une, noh, väga paljud vajuvadki kõmm kohe 8 päeva. See 2 päeva, mis sina seal olid, veidi jõudsid ka võib-olla seal ise endaga olla, aga väga paljud kukuvad kolinal ära ja on isegi 3 päeva esimesed magatakse, sest melatoniini selline toodang ajus väga hüppeliselt tõuseb ja saad oma sellise kvaliteetune, kas või, noh, ma ei tea, puhvrit täis. No selle kohta sa mind natuke hoiatasid ja et võid 2 päeva maha magada ja siis ma seal sundisin ennast olema ärkvel, sest ma ei tahtnud kogu seda aega maha magada, aga sellisest praktilisest poolest ja et kedagi luku taha ei panda, et see on selline majakene, kuhu sa siis lähed ja kus valitseb kott pimedus, et seal ei ole ei väikseid tulukesi, ei mitte midagi, et kui ma alguses korgid välja tõmbasin, siis tekibki selline huvitav efekt, et kui sa paned silmad kinni, siis tundub just kui valgem, et silmade taga ikkagi vibraab ja toimub midagi ja siis teed silmad lahti, siis on nagu täielik kott.
aga jah, muidu on seal olemas kõik, mis eluks vaja, et on ju magamine, saad süüa teha endale WC ja saad seal siis olla. No mina enda kogemuse põhjalt ütleks, et see on selline omas mahlas praadimine, et seal sa just kui noh, kuhugi pääsu sul ei ole ühtegi on ju segavat faktorit, sa ei vaata, sa ei räägi telefoniga, sa lihtsalt oledki pimedas, sa ei näe seal kompad ringi ja noh, umbes ma vaatasin, et 50 tundi ma olin siis pimeduses, et selle aja jooksul, noh, ma kindlasti ka jõudsin seal magada päris kõvasti. Aga tead sa, kust selline komme või selline traditsioon üldse on alguse saanud? Jaa, et see, mis ma rääkisin sellest väljamagamisest, see on üks ja võib-olla pigem isegi tänapäeval nagu väga pragmaatiline põhjus, aga algselt tõepoolest on see, ma ei tea teiste kultuuride nagu väga, väga traditsioone, aga orientaalmaailmas nii ajurveedas kui ka näiteks Tiibeti meditsiinis on seda kasutatud pigem nagu sellise vaimse praktikana. Ja põhjus on selles, et tehes tööd oma meelega, ütleme kas või Tiibeti budismi, noh, ei pea peeta nii selgelt nagu religiooniks, kuigi see on üldse nagu teadusmaailmas ka juba nagu sellise kaheldava väärtusega väljend, on tehtud ettepanek, kuid see väljend nagu üldse kasutusest välja jätta. Et ta on pigem nagu selline meele transformeerimise selline süsteem. Ja mida me siis transformeerime on enda nagu sellist vale ettekujutust ise endast. Ja noh, kogu see praktikate, vaimsete praktikate arsenal erinevates traditsioonides on ju väga lai alates sellest, et sa jälgid oma mõtteid või keskendud punktile, noh, kõiksugused erinevaid, noh, kas või meditatsiooni viise on, aga mingil hetkel, ütleme ka näiteks Tiibeti Vajrayana budismis, jõuab praktik sellises olukorda, kus on hea teha tööd oma meelega ja tegelikult ka meid moodustavate selliste algelementidega või Eesti pärimuses öeldakse ürgollustega nagu maa, vesi, tuli, õhk. Nii-öelda algsel tasandil, milleks on valguslained. Ja sellepärast sellest me võin pärast nagu lahti rääkida, tundub selline väga müstiline jutt, aga tegelikult puhas füüsika, et selleks, et teha nagu tööd oma algelementidega on hea, kui välised valguslained ei sega, et kõik selline väline on noh, nii-öelda ära kustutatud. Ja teine asi on ka see, et ma lähen korraks natukene sellesse noh, meie nagu meeleanatoomiasse või peenenergeetilisse meel nagu anatoomiasse, et füüsilisel kujul me siin õpime ka põhikoolis ja arstiteaduskonnas ka kõrgemal tasandil seda niisugust anatoomiat ja füsioloogiat, aga samal ajal siis näiteks Tiibeti meditsiinis üks eraldi selline tasand on peenenergeetiline, no siuke peenanatoomia, et kuidas kanalid, kuidas need elementid meie kehas toimivad, mida võib-olla nagu noh, mikroskoobi all on keeruline vaadata. Et siis see meeleanatoomiasse minnes meie meel koosneb erinevatest kihtidest. Üks on need samad noh, nii-öelda viis meelt, mis meil on, nägemine, kuulmine, haistmine, puudutus, mis on maitsemeeleks, et need moodustavad juba ühe terviku meie sellisest jämedakoelisest meelesüsteemist, mida me tajume ja millega me kogu aeg maailmaga kontaktis olema ja ka ise ennast tunnetame. Siis on ka selline intellektuaalne või selline tava argiteadus, öeldakse, et need kokku siis on kuus meelt. Nüüd edasi on juba sügavam tasand, mis on selline ühtepidi võib öelda alateadvus, aga ütleme orientaalis ei ole see selline noh, ma ei tea, jungaanlik või nagu meil siin sest lääne ühiskonnas mõistetakse, vaid pigem selline noh, nagu
selge selge meele või selge valgusest tasand, millega me pidevalt kontaktis ei ole, kuid mis meie noh, teadvust pidevalt mõjutab, üht-teist sinna nagu salvestatakse. Siis on veel eriti peenekoeline teadvus, mis ei ole võib-olla nii nii selgelt tunnetada, me ei ole sellega kontaktis, aga see on see peen energeetiline osa, mis elust ellu, mõtku edasi hüppab ja üht-teist kandamine või sellise karmakotina kaasa tassib. Ja nüüd, kui me pimeruumis oleme, siis meil on suur osa nendest esimesest, kas või viiest, on välja lülitatud. Nägemine, noh, mis hästi tugevalt stimuleerib meid ja millega me kontaktis oleme nii enda kui maailmaga. Aga tegelikult, noh, seal heli isolatsioon meie pimemajas ei ole otseselt üldse nagu taotluski olnud. Aga samal ajal me ei ole, kas seal, see ei ole linnakäras, see on seal Jõpre küla äärimises nurgakeses, kui me just nagu seal, ma ei tea, taluhoovil midagi võib-olla kuulsid üht-teist liikumist, aga võib-olla ka sügisel ja kevadel mõni lind seal puukohal mingid looduse hääli, ma ei tea, nokitseb ja üht-teist kuuled, aga iseenesest päev otsa seal erilist mingisugust heli taju ei ole, eks ole, et sa ei suhtle sõpradega, sa ei kuula ja nii edasi. Noh, mõned on ka võtnud ennast sellisele paastule, mida ma, noh, ettevaatlikult soovitan suhtuda ettevaatlikult, et liiga radikaalne ei oleks. Aga samal ajal, no nende maitsemeeltega seal ka nagu ei ole liigset üleküllust. Ja noh, puudutused, eks ju. Kui me mõtleme tava argi elu, siis askeldades, kas või köögis toimetades, meil noh, nagu nii palju kohti, kus me nagu vastu puutume, millega me oleme välise jämedakoelise mateeriaga kokku puutes, siis ka see taju osa on natukene nagu vähemaks jäänud. Nii et erinevad, kõik need viis elementi või viis meele tasandit on natuke noh, nagu maha lõigatud. Mm-hmm. Ja see tõttu on selline virvar või selline, noh, ütleme, see prügi nagu kõrvale jäetud ja meil on rohkem võimalus siis näha neid meele selliseid vähem tajutavaid osasid. Esiteks see, mis ma ütlesin, see tava meel või intellektuaalne meel. Ehk et me tegelikult seisame silmid siis enda mõtetega. See ratsionaalne meel ju jääb, need ahvid jäävad ikka sinna pähe hüppama. Mm-hmm. Ja pigem nende lärm hakkab siis rohkem noh, kuidas öeldakse, esile tulema. Ja siis me saame aru, mis asja me päevast päeva mõtleme. Me kohtume oma ahvidega. Ja me sellel hetkel, kui ei meeldi, mis mõtted seal tulevad või mis esile, meil ei ole võimalik hüpata asendustegevustesse, mida me igapäevaselt teeme. Ah, ma lähen pesen nõudki ära või ma lähen välja, ma ei taha seda, ma hakkan lugema raamatut. Et võt ei ole, lihtsalt vahid iseendaga silmitsi. Aga piisavalt kaua seal olles, siis hakkab see ka niimoodi natukene. Esiteks sa õpid tundma neid, tegelikult sellise orientaal sellistes traditsioonides olevad vaimsete praktikatega õpid sa neid vaatlema ja mitte ennast samastama selle mõtete tulvaga, sest et mina ei ole minu mõte, mina on minu mõte, aga kes see mina siis on, et sa nagu eraldad oma mõtte ja ise enda, kes on see, kes mõtleb. Ja sealt võib siis tulla veel sügavam see selline meeletasand välja, mis on selline selguse tasand. Ja kui me seda piisavalt treeninud olen või meil on võimalik sellega pikema ajaliselt kontaktis olla, siis ka sealt pimemajast välja tulles ma ütleks, et seda argielu on võib-olla lihtsam elada, sest et me ei võta ennast enam nii tõsiselt. Et meil on äraspidiseks läinud siin siinses ühiskonnas, öeldakse, ennast tuleb ikka tõsiselt võtta ja nii edasi, et selle leitakse, et selline endast halval arvamusel olek
et see on väga paljude asjade probleem, aga tegelikult on probleem nii endast halval kui heal arvamusel olemine, et noh, et ei tasu nagu üldse ennast nii tõsiselt võtta. See kogu aeg on selline kinni kleepumine ise enda mõtetega, ise enda hinnangutega, ise endasse, aga samal ajal kohe reflekteerume kogu maailmale. No seal selline perspektiivi, selline ütleme ümberlülitus toimub küll, et ma märkasin ka ise, et just need igasugused mõtted, et sa järsku märkad, et sa oled oma mõtetes kuhugi mingisugusesse stsenaariumisse ära läinud ja siis mõtled, et kuidas ma nüüd siia sain. Ja noh, pimeruumis on selles mõttes hästi kerge, on ju, vähemalt minul oli, et kuidagi palju kiiremini sa saad aru, et kui sa hakkad kuhugi sinna ära kalduma ja siis tuled on ju kuhugi siis tagasi mingisugusel... Sa oled sabast kinni. Ja enam vähem, et siin noh, igapäevaselt elades ja sa võibolla ei märkagi, et sa oled hommikust õhtuni, oled võibolla mingis stsenaarium ja siis õhtul istud korra maha ja siis mõtled, et noh, mis siis nüüd täna tehtud sai või kes ma siis olen ja siis korra mõtled ja siis paned teleka käima ja läheb edasi. Ja noh, lisaks on see veel, et kui sul on veel mingi üks selline jada jookseb kuskil pidevalt, eks, ja siis selle peal on vahutab igasuguseid veel neid mõtteid seoses nende tegevustega, mida me automatismis teeme. Noh, ma ei tea, juhime autot või kõnnime või noh, et see on jube vaht, mis meie peas toimub ja tegelikult nõnda me nagu elame oma elu ära, nii et mul on tunne, et me ei saagi enam, me ei jõuagi arusaamiseni, et kes see nüüd elas või mis elu me elasime. Ja seal jah, et kui ma enne sinna minekut mõne inimesega sellest rääkisin, siis ütleme valdav reaktsioon on ikkagi selline, et appikene, et mis asja kaks ööpäeva esiteks see aeg on ju ja et noh, et mida sa siis seal teed ja selline noh, üsna selline õudne tundub inimestele, et noh, et mida ma siis teen ja võibolla tõesti, et kui sa oled selles virvaris nii sees, siis noh, tundub võibolla isegi 2 tundi ilma mingisuguse interneti ühenduse ja valguse ja asjad, et nagu selline, et noh, mis minuga siis saab, on ju. Aga see ise endaga nagu tõtt vahtimine, see ongi minu arust seal see põhiteema, et seal ei ole sul nagu pääsu sellest, et lihtsalt peadki olema. Ma olen kuulnud ütlemisi nendelt mõnel, noh, mitmel korral inimestelt, kes üksi elavad, ka noored inimesed, et nad lähevad koju ja esimene asi, nad panad puldist mingisuguse teleka või midagi käima, sest siis ei ole nii üksi olemise tunne, et ta nagu pakub seltsi ja siis tundubki, et kuidas see ise endaga olemine siis nüüd nii kohutav on, et kas me oleme jõudnud siis olukorda, kus me arvame, et me oleme ise nii kohutavad, et see kohtumine selle ma ei tea siis, kas ma ei tea, kellegi kohutav, aga on nii kohutav, aga võibolla tasuks anda endale võimalus ja see kohtumine ei olegi nii hull, kui see kohutav vaht maha vaibus. No iseenesest kõlab ja päris jaburalt, et appi, kas ma pean enda mõtetega olema üksinda, et noh, mis sul seal peas siis toimub, on ju, et... Ja mis veel tähtsam, varem või hiljem me ju peame olema ise endaga silmitsi, sest et see elu võetakse ära koos selle asendustegevustega, võimalustega pageda, võimalustega, ma ei tea, nii füüsiliselt kui vaimselt ise endast kõrvale põigata. Ja minu mõelest oleks rumal raisata elu ära ja mitte valmi, noh, niimoodi, et sa ei ole selleks paratamatult saabuvaks hetkeks valmis. Jah, et see ise enda, see kõlab küll hästi klišeeliselt ja sellist vahtu aetakse ka hästi palju, et õpi ise ennast tundma, aga noh, paratamatult seal ruumis sa ikkagi pead ennast natuke või noh, midagi saad enda kohta ikkagi teada, mida sa sellises tavakeskkonnas võibolla kas siis ei märka erinevatel põhjustel või sa ei julge sinna vaadata või noh. Noh, ütleme ülimeesemärk siis orientaalsed süsteemis nagu vaimsetes praktikates on jõuda
nirvaanasse. Ja selleni, et sa õpid ise ennast tundma, mis tähendab seda, et sa saad aru, et polegi seda ise, keda tundma õppida. Ehk et jõuda sellesse isetusse. Ka eesti keeles on minu mõelest väga, väga selline tabav sõna nagu isetus. Ei ole iset. Ja see on ülimalt sügava tähenduslik sõna, isetus. See on see, kuhu asja seal nimetatakse nirvaana või valgustumisele jõudmine või teadvelolek. Ja see teadvelolek ongi see, et sa tead, et seda ise, mida me jõudselt tajume, ei ole. Ja ka me samal ajal elame terve elu isekuses, selline enesele keskendunult, mis suhestub maailmaga kogu aeg mina siin. Me käime kõik nagu mingi tuukrid ringi oma tuukrikostüümi siis läbi oma nende selliste minaprillide vaatame seda maailma. Aga siis, kui see keha ära võetakse või see kostüüm ära võetakse, siis tekib selline tunne, nagu oleks tänavale visatud. See on niisugune appi, et ma olen, nagu tekib hirm niimoodi laiali valguda, aga see mina tunnetus või duaalne mõtlemine, see hoiab meid nii-öelda koos ja siis see paneb nagu paaniliselt otsima järgmist kostüümi, mille siis see hüpata, et oleks niisugune nagu koondatud tunne. Aga paraku selline isekuses või sellises isetunnetuses või duaalses maailmapildis see evib endas kogu aeg mingeid kannatusi, et sa näed maailma läbi ise või selle minasuse ja siis see tõttu sul sellel egotunnetusel või minatunnetusel on kogu aeg kõige suhtes mingi hinnang, et kas on kiindumus, mulle meeldib see on nagu minule sobilik või siis vastumeelsus, millest tahatakse eemale hoida. Ja siis me kogu aeg niimoodi nagu bipolaarsed, me olemegi kogu aeg bipolaarses seisundis, et kogu aeg siis nagu ujume selle hea ja halva vahel ja püüame vältida siis kõiki, öeldakse neli põhikannatust, eks ju, et üks on kannatus on sünd, et sa juba nagu jälle satud sellesse olukorda, siis on vananemine, sellega kaasnevad haigused, need on kõik, mida me püüame vältida ja kas surm, sest et see jälle meile nüüd juba uuesti jälle ja jälle uuesti igas elus kinnistunud sellisele minateadvusele on jälle täiesti, ütleme, tohutu kaotus, tohutu valu, tohutu kannatus. Ja siis me kogu aeg hüppame niimoodi ühest egokotist teise, saamata aru, et me võiksime selle mingil hetkel nagu lõpetada. Läbi selle, et me saame aru, kes on see ise, kas seda ise reaalselt üldse eksisteerib. Et kes on seal mõtete taga, kes on tunnete taga, siis me leiame, et ei ole midagi, millele näppu peale panna, ei ole vahet ei sinul ega minul, kus see piir nüüd siin sinul ja minul lõpeb, kui me need kehad ära võtaksime praegu. See on selline hästi paradoksaalne see iseenese tundma õppimine sinu jutuvärgi, siis selline paradoksaalne reis, et ma ei mäleta, kes see oli, kes ütles, et ma tean, et ma mitte midagi ei tea. Ja kõik, kes ütleme, toome näite, et tegeled mingisuguse alaga ja mida rohkem sa sellest alast teada saad, seda rohkem sa saad aru, et on veel mida teada saada. Et see ise enda otsimine tundub samasugune, et mida paremini sa ennast tunned, seda rohkem sa saad aru, et siis seda iset ei olegi või seda ennast või keda tunda, eks ju. Jah, seda rohkem sa saad aru, et seal võib olla see tunnetus esimese hooga, et seda iset ei ole, aga samal ajal seda teravamalt hakkad sa nägema neid ise kihte või nende manifesteerumise vorme ja esimese hooga tekib vaata, et selline pigem... see teravdatud tähelepanu ise enda mõtetest, sa näed, kuidas need jooksevad, see tead veel olek. See esimese hooga ei pruugigi väga, väga mõnus olla. No seal jah, pimedas praadides siis ikka läheb päris teravaks see mõte, sest see on ka selline, ütleme, nagu sa ütlesid, et sa lõikad enda teised meeled ära, et see on selline sinu ainuke siis relv, millega on ju tegeleda ja töötada, et sul ei olegi neid teisi mõjutusi. Aga sa mainisid ka
paastumist või mitte söömist seal, et minul oli siis sama mõte, et ma proovin selle kogemuse, noh, kõik siis, mis vähegi võimalik on ju ära lõigata, et isegi sööki ei tarbi just kui mingisugust segavat faktorit, et ma küll võtsin sinna, jah, alguses päris ilma ei julgenud minna, et ma võtsin paar banaan ja paar õuna, aga lõpuks ma ikkagi ei söönud neid, et mis see paastumine sinna nagu juurde annab või miks võiks sellele mõelda? Kõigepealt ma räägin, miks võiks sellele mitte mõelda. Mm-hmm. Et võib-olla kui ei ole väga sellist head, tugevat ettevalmistust ja minna pikemaks tõesti võib-olla mitte 2 päeva, vaid 5 päeva või 7 päeva, siis ja varem ei ole seda kogemust olnud ja võib-olla ei ole ka varem mingisuguseid väga selgeid vaimseid praktikaid või asju, mis sulle baasiks toeks on, siis ei tasuks paastu peale mõelda. Ja selle pärast, et nii nagu meie keha on selline nagu jämedakoeline päris raske tükk, kellel vähem, siis söök on samamoodi isegi nagu tahke mateeria. Ja kui me ei söö, siis noh, kõik pärimusmeditsiinid, kõik sellised loodus traditsioonid vaatamaks inimese keha, noh, räägivad nendest algelementidest, millest me koosneme, et jämetakoeline maa element, eks ju, mida me siin käega katsuda saame, mis annab tugistruktuurid meile, siis vesi, mida me teame, on kehas väga palju ja see annab meile sidususe, sellise koherentsuse, koed püsivad koos, annab nende vedelike liikumise. Siis tuleelement, mis annab küpsemise ja sooja, ilma selleta ei ole rakumetabolismi, ei ole keha taas tootmist ja kõige siis no ütleme niisugusem tabamatum, aga samal ajal kõike protsesse käivitav element on Eestis öeldi õhuelement, aga see on natuke liiga spetsiifiline õhk, me oskame talle isegi nagu ta kirja panna, eks, et aga Tiibeti meditsiinis öeldakse tuule element ja see on minu mõelest palju tabavam, et tuul, mis paneb nagu kõik protsessid liikuma, südame lööma, vedelikud liikuma, aga ta mõjutab tugevalt ka närvisüsteemi, mis on siuke tabamatu asi, eks ju, aga väga tugevalt ju meid mõjutab. Noh, väljas samamoodi tuul, me ei oska talle otseselt tuulele, ei saa ju keemilist sellist koostist määrata, tal ei saa näppu peale panna, aga samal ajal vaata, mis ta teeb, ta võib metsat kumuli ajada, plangud, katused lendama panna, et tal on tugev vägi. Ja kui nüüd ei ole sellist läbi söömise, mis on siuke, et me nagu maa element, et me maa ja vee element, eks ju, et me niimoodi stabiliseerime söögiga ennast ära, siis see tuule element tõuseb ja närvisüsteem muutub palju kuidas öelda, aktiivsemaks, aga võib ka nagu üle võlli panna, et kellel ei ole vaimseid praktikaid, vaid või mingisugust sellist enda noh, nagu ankurdamise mehanisme, siis esimese hooga ei tasuks paastu peale mõelda, sest lihtsalt läheb mõte palju, mõte on ju ka tuul, eks ole, mm-hmm. Ei saa talle ka näppu peale panna, et siis see mõte läheb lappama ja Eesti traditsioonis me ütleme tuulepead, et tuulepeadel läheb tuul peas rohkem käima siis, kui inimene ei ole söönud, kõik läheb liiga tühjal pööningul hakkavad tuuled vihisema. Mm-hmm. Et seetõttu seal samas meie pimemajas on ka kõik võimalused, et sa saaksid ka sooja sööki teha. Ei ole küll, ei pane puid ahju alla ja ei tee nagu katlastuld, aga on veekeedu kann, mis on ilma indikaatorlampideta. Ja meil on palju võimalusi isegi ka ökoloogiliselt puhtaid mingisuseid kiirputrusid, supp, erinevaid toite teha ja samal ajal ka siis, mida iganes sa tahad puuvilja kaasa võtta või meil on ka väike ilma indikaator lambita külmik, et kes tahab, kes ei ole vegan, et või midagi siis, et kas mingeid piimatooteid, jogurteid, asju kaasa võtta.
et mina soovitaks esimese hooga nagu ära stabiliseerida ennast. Mm-hmm. Aga kellel on kindlad vaimsed praktikad ja ta on juba kuskil sellisel tasandil, et ta teab, et ta saab oma meelega hakkama ilma stabilisaatoriteta, siis miks mitte, sest et teisipidi jälle liigne toitumine tekit, või keha nagu selline toitmine tekitab ka loidust ja sellist unisust veelgi. Et see on väga omal kohal, kui inimene tuleb pimemaja lihtsalt selleks, et välja puhata. Siis peaks nagu kvaliteetselt toituma ka magama. Meil on käinud seal papasid, kes on mingi võnnik lapsi järgi mööda saanud mõned veel kaksikud, eks ju, et lihtsalt siis on see mitu aastat selline virvar, et nii emal kui isal, et siis lihtsalt ennast välja magada. On käinud ettevõtjaid, ärimehi, loomeinimesi, kes lihtsalt tahavad nagu teha sellise restardi, et tegelikult jälle omaette olles, kui esimesed mõtted on jõudnud vaibuda, siis hakkab hästi palju visionäridel häid ideid tulema või tulevad ka mõtted, et kuidas sellest punnseisust välja tulla. Et selleks on hea ja et see teile on kui jälle, et siis peab inimene ise tunnetama, et kas see söök on omal kohal või ei ole. Küll aga siis nagu väga kõrge, kõrge madal on väga hinnanguline, aga siiski edasijõudnuid on olnud meil, kes on 49 päeva ja üldse ilma tahke toiduta, ainult näiteks üks mees oli kookos vee peal, kookos, mitte kookose piim, see kreemine, mm-hmm. kookos vee peal. Aga ma nagu kaks korda enne küsitlen inimest, kui sellise asja peale välja läheb, et see tema taust oli selline, et ta vedas sellest väga hästi välja ja see oli talle kasuks. No 49 päeva ja tundub ikkagi üsna ekstreemne, aga selle söögi osa see on ka, et sellega on nagu natuke selline sarnane efekt, kui sa ütled, et sa lähed pimedasse ruumi ja inimesed ehmuvad ära, küsivad, mis sa seal teed, on ju. Et söögiga on samamoodi, et tegelikult, kui sa lähedki kas või sinna on ju nädalaks ajaks, et inimesega otseselt ei juhtu midagi, kui ta ei söö nädal aega, aga kuna sa oled iga päev harjunud on ju sööma, siis see mõte on natuke võõras, et kuidas ma saan siis mitte süüa või et millest ma siis elan. Võibolla mõistlik oleks, ma väga alati nagu kutsun üles tegema kõiksuguseid nagu praktikaid oma elus, on see ju, ma ei tea, sport või kas või oma tööasjad, et mitte liiga radikaalselt, et nurgad võiks olla ümmargused, siis on teada, et me ei lõhu ennast või ka seda resultaati, kuhu me jõuda tahame. Et tasuks teha nii, et sa oled enne proovinud nii-öelda tavaolukorras ilma pimedata paastu sulle, sa tunnetad oma keha, tead, mis kohad sa nagu läbid sellega, et milline, kuidas su keha reageerib sellele. Et sa oled käinud ka pimedas ilma ja siis mingil hetkel on nagu võibolla mõistlik need nagu ühendada. Küll aga siis nüüd see kahe vahe peale ma ütleks, et isegi kui inimene läheb ilma igasuguse paastu või söömise vähendamise mõteta sinna ja võtab oma kotitäie toitu kaasa, see on üsna tüüpiline, et ta tuleb enamikega selle aja lõppedes välja, sest et pimedas hakkavad kehas toimuma hoopis teised protsessid ja ka ainevahetuslikud protsessid, et keha hakkab nagu sellisel säästurežiimil töötama ja ainevahetus aeglustub ja inimene ei tahagi palju süüa. Et olen isegi istunud nii, et kaks vuti muna ja tundub, et ma olen ikka nagu juba liiast pannud, et päeva jooksul. See on seal tõesti tõsi, et see minu suur hirm oli ka see, et ma olen eks ju suitsetaja, et ma seal suitsu ei saa ka teha ja ei suitsu, ei süüa, ei mitte midagi, aga seal tegelikult oli sellest kõigest nagu eemalolek oli palju kergem, kui ma arvasin, et seal sa oled. Minule tundus, et ma olen oma selle pimedusega seal nii ametis. Nagu nii ametis ja et mul ei olegi seal väga aega või tahtmist või mingisugust isu nagu mingi söögi või asja järele.
Ma lugesin ka mingeid teadusuuringuid, sellel on täiesti ajukeemias seletus olemas, et kui keha hakkab rohkem melatoniini tootma, siis sealt edasi ta toodab juba seal mingisugune teisi aineid sellest, millel on ka niisugune sõltuvust, igasuguseid sõltuvusi vähendav toime. Need vähenevad, see võib siis olla ka, ma kujutan ette, et ka ülesöömisega tegelevatel inimestel, kui see tõesti on probleem, võib olla pimedus täiesti nagu eraldi teraapia vormini täiesti asjakohane. Kaasa arvatud siis võib olla ka mingid nikotiiniga seotud asjad või mida iganes, aga siin ja kolmas asi, mida on otseselt teaduslikult uuritud, on ka bipolaarse häirega inimeste teraapia pimedusega. Aga seal ei ole nii, et on pandud nad kinni pikaks ajaks. Üks saksa teadlane alustas need selline nii-öelda pimeruumi teraapiatega. Et nad ei ole pandud pikalt pidevalt kinni, vaid et on tõstetud selle täispimeduse. Esiteks, mis tõstetud? Meil ei olegi öösiti, nagu ma alguses rääkisin, meie valgusreostuses pimedust. Vaid nad on pandud magama, aga pikendatud ajaks pimedasse ruumi magama pandud, siis seal oli kella 8 õhtul kuni kella 14 tunniks, ütleme 10 hommikul või siis need ajad olid nagu erinevad ja nende selline vaimne konditsioon oluliselt paranes ja rohud, mida nad selle häire puhul pidid võtma kuni seal aastaks olles ise samal ajal seda teraapiat saanud ainult mõne nädala jooksul, oli põhjust nagu maha võtta. Aga kuhu see asi on sumbunud, seda ühteist nagu tehakse, aga see läheb nüüd jälle nagu selle takistuse taha seal nagu välja toodi, et need bipolaarsed inimesed, kellele see võiks hästi mõjuda, jälle ei ole paljuski nõus minema täis kott pimedasse 14 tunniks, sest et eelnevalt on juba niisugune hirm või blokk ees, et kuigi see mõjuks mulle hästi, siis neid patsiente, kes sellega nõus on, et seal ei ole tahte vastast ravi rakendatud, neid kahjuks nagu ei leitud piisavalt. Aga teaduslikult on tõestatud, et need sellised vaimse spektri häired paljuski tervenevad või paranevad. No ja sellist üleüldse seda sinu põhimõtet, mida sa räägid, et kõik tasa ja targu ja selliste ümarate nurkadega, et mida vanemaks ma saan seda, rohkem ma saan ka sellest põhimõttest aru, aga üldiselt mul on võibolla selline lihtsalt iseloom, et mulle ikka meeldib selline kärts ja kohe külma vette ja siis uju. No aga samas on ma sinu ümmarguste nurkade toetuseks ütleks, et sa ei tulnud 49 päevaks kohe ja ilma süümata, et see tuli 8 päevaks ja minu meelest oli see vägagi okei, sest väga sageli on 2 päeva läheb sul sina püüdsid ennast üleval hoida, see oli need väärtuslikud 2 päeva olemaks ise endaga, aga ütleme, kui sa ei oleks nagu endale seda eesmärki seadnud, siis sa oleks need 2 päeva maha maganud, nii et nagu nii sa ei oleks söönud. Ma arvan, et kõik oli väga loomulik ja okei. Ja selles mõttes jah, et ikkagi üleüldiselt, kui ma sealt välja tulin ja ma ütleks, et ikka väga-väga rahustav mõju on, et selline sa rahuned seal ikkagi korralikult maha ja tõmbadki, restart võibolla ja natuke selline, et jah, ei ole nii hull, kui lõpus ma hakkasin küll teisel päeval, näljaga on ka see, et siis sa oled palju paremini on ju ärkvel, et siis ma tundsin, et teisel päeval ei tahtnud enam nii palju magada ja siis kuskil seal viimastel tundidel, enne kui te mul akna lahti tegite, siis ma hakkasin küll seal juba ette kujutama mingid retsepte, mida ma tahan süüa kodus. Ahvid hakkasid kokkama peas. Ja see ongi võibolla seotud sellega, et ma teadsin, et varsti saab välja ja siis mul nagu hakkasin nii-öelda, ma ei tea, kuidagi mentaalselt nagu tagasi minema ja siis läks kõht ka tüüaks. Jaa, no näiteks see 49 päeva, miks mõned tuleb 49 päevaks, mitte 59 või 39, siis
see on tulnud sellisest ka orientaaltraditsioonist või nägemusest, mida arvatakse või teaktakse olevat, on see siis surma järgne vaheolu maksimaalne ulatus enne järgmist sündi või enne järgmist mitte sündi, vaid eostumist uude tulevasse kehasse. Ja siis selle vaheolu algses etapis, kus me oleme üsna niimoodi äsja surnud, me kõik tajuvad olendid, ei ole siin maamunal igavesti, et siis öeldakse, et kohe ei kao see side selle jämedakoelise kehaga, mis siis juba menetletakse seal ja pannakse ülikonda selga. Et teatud peenenergeetiline side jääb esimestel päevadel ja võib-olla isegi esimesel nädalal, võib-olla tiba rohkem. Ja see, kes on lahkunud sellest kehast, võib tajuda näljatunnet. Ja see tõttu, aga no pole nagu kuhugi seda võileiba sisse pista enam, eks ju, et ei saa seda näljatunnet leevendada ja siis öeldakse, et need lahkunud hinged on nagu smell eaters või lõhnasööjad. Ja sellise teatava kaifi või rahulolu tunde saab ka ainuüksi lõhnast. Noh, mis on ka loogiline, sest kui me kujutame ette, et me lähme nagu mööda tänavat ja siis kuskil on pagar järi. Ja kui me tõmbame seda head hõngu endale nina sõõrmetesse, siis ühtepidi jah, okei, tekib see tunne, et nüüd ma tahan kohe, ma pean siit ühe piruka ostma. Aga tegelikult, kui me maha rahuneme, seda hingame endale sisse, siis me võime tunda ka meelelist sellist naudingut või rahulolu tunnet tekimas ka ainuüksi sellest lõhnast. Ja seetõttu lahkunutele esimestel päevadel nii-öelda ohverdatakse toitu, et ta saab selle, noh, sealses traditsioonis, et ta saab sellest rahulolu, aga siis, kui sa oma meeles nagu pakud selle talle või sa lood selle ühenduse selle lahkunuga ja siis paned selle kõrvale, et näed, siin on nüüd sinu osa, meie siin hakkame sööma ja see on sinu osa, võid mingisuguse viid looduses puhtasse kohta kuskile sinna metsa alla. Ja samas ei ole ju see võõras ka meie enda traditsioonis, et meie lauas pannakse ka lahkunule ja see ei ole ainult, kui me uurime pärimus, siis see ei ole ainult selle jaoks, et me ise siin leinajad või peielauas tajuksime tema kohalolekut või püüaksime olla viisakas, et näed, siin on pilt ja must pael kõrval ja nii, vaid pigem see traditsioon viitab ka sellele, et tõepoolest selle lahkunu noh, mingi osa on see siis meel või hing või vaim on, võib ka siin olla ja tegelikult ka temale toitu pühendudes sellest lõhnast võib tema saada teatavat rahulolu. No ja see jällegi noh, viitabki sellele teooriale, et mitte miski siin maailmas ei juhtu niimoodi klõps ja inimesed, kes arvavad, et sured ära, siis on klõps must ja kinni, on ju nagu arvuti tõmmatakse välja, et see, noh, selle teooria järgi tundub on ju pigem ebaloogiline, et noh, et kevadest ei saa ka suve niimoodi, on ju, et kõik toimub ikkagi niimoodi tasa ja targu. Mõnes mõttes on isegi nagu jaa ja ei, et kui ütleme Tiibeti surma teaduse kohaselt, mis on ka osatisesse Tibeti surnute raamatusse või tegelikult õige on öelda, on, et on see selline kirja tükk, mis on nagu pardoded roll, nagu vabanemine kuulmise läbi, kus ei ole kirjutatud nii nagu meie siin kujutame ette, et noh, et kirjutatakse, mis siis noh, nagu selline populaarteaduslik raamat, et mis siis juhtub ja mis siis juhtub, vaid pigem on ta selline tekst, mida õpetlane või laama loeb selle surnu juures ette, et teda juhendada läbi surma erinevate vahelolude. Ja kui sa nüüd ütsid, et nagu ei käi, et ei ole nagu kompuuter, et siis on blackout ja kinni, siis öeldakse, et tegelikult kui inimene ei ole tegelenud vaimsete praktikatega ja oma teadvuse meeleteadvusest aru saanud, siis tegelikult 3 päev ongi ikkagi ton selline shutdown. See on selline ilma unenägudeta une periood, kus on täiesti
kutu, et täielik pimedus. Ja võt siis on see jama, et siis tuleb see teadvus, noh, nii öelda teadvele, aga ta on nagu segaduses, et ta ei saa aru, et ta on surnud. Mm-hmm. Ja võib koputada lähedastele õla peale, püüda kontakti võtta, ei saa kontakti, siis tekib tohutu segadus, miks mind ignoreeritakse, kus ma olen, mis ma olen. Et teatud sellised meeleaistingud võivad olla, noh, nii-öelda mingisugusel, noh, siuksel jämedal või algsel sellise ekstra sensitiivsel vormis, et sa nagu tajud või isegi tajuda teiste mõtteid, aga samal ajal sa ei oska sellega mitte midagi peale hakata. Ja võt see segadus on siis see, kus tasuks olla noh, nagu selline, et meil leinas inimesed siin kultuuriruumis tegelevad ise endaga, oi ma jäin ilma oma lähedasest kallist, täiesti aru saadavad on need emotsioonid ja tunded, kus kogu sinu argielu, kogu harjumuspärane elu nagu paisatakse segamini. Aga samal ajal võiks nagu mõelda, et viia fookus selle lahkunud, tema segadus võib olla veelgi suurem. Tal on veel rohkem ära võetud. Kogu tema selline isegi väga suures osas identiteedi aluseks võetud keha, kuigi ta tajub seal nii, nagu me tajume unes oma keha, nagu unenäo keha. Ja siis noh, jälle paraleelid meie enda traditsioonist, et kui lahkunu, majast oli surm läbi käinud, siis pandi peeglid valge linaga kaeti kinni. Ja see oligi just selleks, et ei tekiks seda šokki. Kui järsku vaatab, siis juhtub ka peeglisse vaatama, et noh, öeldakse, et siis sinna kinni ei jää või nii, aga pigem on see selleks, et sellist meelelist šokki ei toimu, et see teadmine või aru saamine, et olgu selleks korraks on nüüd kõik, et see toimuks niimoodi leebelt ja kenasti. Isegi öeldakse, et soovitatakse rääkida leinajatel või kodus olijatel, et sa oled nüüd surnud, kõik on hästi, mine edasi, meie saame hakkama, pigem nagu mõelda niipidi. Näiteks kui me kujuta ette, et sa lähed reisile, aga vastu tahtsi, sind on nagu ära viidud kuskile maailma teise otsa. Ja siis näidatakse sulle, ma ei tea, tahvel arvutist või kuidagi näidatakse neid koduseid, kes ei tea, kus sa oled. Ja siis nad nutavad, leinavad, paanika versus see, kui näidatakse, et nad ütlevad, et jah, näed, me teame, sa oled nüüd ära läinud, aga me saame hakkama, ole mureta. Mis tunne sul eemal olijana sellest on? Palju varem tunne. Jah, sul on kindlam, siis on võib-olla kergem, et okei, ma ei pea nende pärast muretsema, ma seal kan siis nüüd ise vaatan vasakule paremale, mis nüüd siin peale hakata ise endaga. Ja võt... Noh, moel või teisel see pime tuba on, kui sa küsisid algselt, et miks seda tehakse, siis orientaalis ongi ka natuke nagu ettevalmistus surmaks, mis paratamatult tuleb, selleks, et see ei tabaks meid ootamatult ja me ei oska mitte midagi endaga seal peale hakata. Ma mõtlesin ja, et huvitav, kuidas see selline, noh, kui inimene ei ole kuidagi kokku puutunud või siis ütleme, ei ole ise endaga tegelenud ja on šokis siis pärast surma ja ei saa aru, mis toimub, et kas seal on ka see faktor mängus, et kuidas ta suri, et ütleme, kui sa oled, ma ei tea, põdenud pikalt haigust, noh, sa tead, et sa hakkad surema, sa oled nagu nii-öelda ikkagi, noh, selleks valmis või siis põmm ajab on ju su tänaval auto alla ja sa järsku oled kadunud, et kuidas see võib seda mõjutada võitu? Öeldakse, et väga tugevalt kui noh, üks asi, mille eest, noh, eeldakse, et tasub endal nagu eest palveid teha või paluda või kes, ma ei tea, kellel on suhe kirikuga, et paluda, et ei oleks niisugust ootamatut, öeldakse enne aegset surma. Et sellega kaasnevalt võib olla väga tugev selline meelesegadus, eriti kui ta on noh, selline ka füüsiliselt väga räsiv, et noh, ütleme,
kui käib nagu mingi, ma ei tea, purakas avarii, kuskilt kukud midagi, mis on fataalne, siis see meeleseisund isegi mis surma hetkel on, öeldakse, on otsustava tähtsusega selleks, milline tuleb su järgmine elu, kas ta tuleb niisuguses heas meeleseisundis, heasse sündi lähed ümber või halba. Ja kui see viimane hetk on nüüd raisk või isegi nagu viha, noh, et pekkida see, no, mm-hmm. nagu, eks ju, et või see on hirmu või segune veel, et keegi ründab või midagi, siis on see kumulatiivne selline negatiivne energia, mis tegelikult meeleseisundiga kaasa läheb ja sinna võib nagu nii-öelda kinni jääda oma meeleseisundiga tassides seda kaasa. Ühesõnaga mõrvar võib teha ikka suure päris kahju suure järgmiseks käki. Elus ka. Nii? Ja, mm-hmm. ja päris suure käki, et ja sama lugu on ka ise ennast, ma ei tea, mõrvates endalt eluvõttes, sest sageli see ei ole väga niisuguses helges meeleseisundis ei toimu. Kuigi öeldakse, et selleks hetkeks, kui inimene on otsuse teinud, siis tal tekib nagu rahunemine. Aga see on selline illusoorne ja vale, sellepärast, et tal tekib illusioon või arvamine, et ma lõpetan selle keha ära, siis ongi finito. Ja võt siis on see 3 päeva ja siis vaatad, pekki ei olegi midagi ära lõppend. Mm-hmm. Ja mille eest hoiatatakse on veel see, et nagu ma rääkisin, keha on stabilisaator. Keha oma jämeda koeliste elementidega, selle maa elementiga, kus see võnge on väga siuke aeglane ja niuke raske võrreldes tuulega, mille baasil töötab meel. Ja kui siis see raske koeliselt võnkuv keha ära võetakse, siis öeldakse, et kõik emotsioonid 7-kordistuvad ja meeleseisundid. Ja kui sa 7-kordistad neid meeleseisundeid, mis pani sind suitsiidi sooritama, siis see ei ole väga võib-olla see, mida selle teo sooritanud inimene on taodelnud. Ja kes on väga helges meeleseisundis, kellel on, noh, ma ei tea, võib-olla kirikuinimesed side Jumalaga usk ja tugi või kellel on läbi treeningu tulemusena vaimsete praktikate selline selge rahulik meeleseisund, võib-olla isegi jah, mitte tuaalne meeleseisund, siis see ka 7-kordistub. Et see, selles sa võid just täpselt nagu ülima sellise, noh, jälle ta on nagu kuidagi devalveerunud sõna, aga ülima õndsuse seisundisse jõuda. Ja kui ma nüüd need surma asjade juurde tagasi tulen, et kuidas surra, et siis näiteks ka raske haiguse puhul või ka juba ütleme vanadusega, kus meeleseisund on nagu on selge surma eel, siis need, kes on surijatega tööd teinud, näiteks ma olen ühel arstide konverentsil rääkis Nathan Hamer, kes on hingehoidja Tartu Ülikooli kliinikumis minu mõelest, et noh, terve suure osa elust pühendanud ka siit lahkuvatele inimestele ja pigem hingeabile, ka Leina abile või Leina laagritest ja lastega teeb tööd, et siis tema ütles, et ta näeb või ja ka tema kolleegid on öelnud, et kui inimesel on surma hetkeks kõik selle maailmaga nagu ära klaaritud, et tal on head suhted, mis noh, nii-öelda maha jäävad, aga perekondlik siuke toetus, sõbrasuhted, noh, ütleme, pärand vara on kõik rahulikult juba nagu käest ära antud, et sa tead, et mingi tantsu selle ümber ei hakka käima. Ja ta on ka võib-olla oma haigusega nagu, noh, no selles mõttes leppind, et protsessid on nii. Siis see lahkumine on nagu, öeldakse, kiirem, noh, selles mõttes, et kui juba surmamärgid tulevad ja see ei ole nii vaevas, et isegi tundub, et füüsilised kannatused on väiksemad. Ja kui kellelgi on ikka mingisugune zombe, mingi pusa, mingisugused suhtealased jamad, siis ta näeb, et see agoonia, suremise agoonia on palju pikem ja füüsiliselt vaevavam. Aga me võime ka kujutada ette, mis moodi see meeleseisund siis sealt veel edasi läheb. Et tasuks ma ei kutsu üles, et terve elu elada mõeldes surmale, mida ma samas ise tehen ja ma ei pea ennast väga morbiidseks, vaid vastupidi, siiski teadvustades, et me oleme surelikud, on elu palju elusam. Ma kuulen siin, Silva, ja sa räägid
surmast ja sellest, mis juhtub pärast surma, nagu sa teaksid, et tavaliselt ma olen harjunud inimestega rääkima sellises heietavas vormis, et noh, mis sa arvad, mis juhtub, mina arvan nii, võibolla nii. Tegelikult ma ei tea midagi, aga kui mitte midagi teadmine ei takista olla ekspert, eks? Täpselt, jah. Aga kuidas äkki juhtub hoopis midagi täiesti muud, et kõik, kas on võimalik, et kõik need rahvapärimused, asjad, need on kuidagi ekslikud ja on võibolla hoopis mingisugune hoopis teissugune stsenaarium, kus me võibolla tõesti olemegi sipelgad kellegi on ju kõhus või siis noh, nagu meie vaatame sipelgapesa, siis on mingisugused suuremad tegelased, kes tegelikult on ju vaatavad ja seal tapavad meid või lasevad elada ja nii edasi, et jaa, ma arvan, et vaata, siin on nüüd point selles, et ükskõik milline on vorm, et kas me oleme sipelgad või bakterid või mingisugused üldse mitte maa ja vee elementi, ehk et meie ihulikule silmale nähtavad vormi omavad. See jutt, mida, noh, mille aluseks on minu jaoks väga loogilist tunnetust pakkuv, noh, nii-öelda orientaalteadmine. Tundub minu jaoks loogiline, seal orientaalis ka öeldakse, et ära mitte midagi nagu pimesi usu, alati nagu mõtiskle katseta läbi. Mul on siin viimased, noh, paarkümmend aastat intensiivsemalt, aga ka varem, noh, on tendents, aga just selle nende vaimsete praktikate nagu baas on olnud see, et sa nagu uurid meelt. Ja lõpuks ei ole tähtis, kas sa oled bakter või karu või mingisugune, ma ei tea, dinosaurus, eks ju, vaid tähtis on see, et seal sees elav, see on ainult vorm, seal sees olev meel, kas ta on nii-öelda heas seisus või halvas seisus. Meie enda elus kontrollindikaator on näiteks meie uni, seal me ei toimetu ju selle kehaga. Aga samal ajal me selgelt teame, et uni vägagi väljendab meie meeleseisundit ja uni öeldakse on nagu on väike surm ja siis noh, hommikul ärkame üles, eks, ja suur surm on siis see, kui sa siit elust lahkud. Ja kui me oleme stressi mingisuguses perioodis, kui meie sees on sellised taklevad tunded, siis enam jagu nendel inimestel on ka uni noh, sellisem häiritum või me näeme seal selliseid nagu jääme kinni või meil kogu aeg on mingisugune probleem või me oleme alasti, eks, et on mingisugused teemad. Ja samal ajal, kui on väga meel väga sellises rahulikus kohas, siis võivad need uned olla nagu väga sellised tugevad sisemist rahu sisaldavad. Ja see, noh, loomulikult ma ei tea, noh, võtta ei mäleta, mis ja ei ole nagu noh, selles elus nagu ma olen olnud küll sellises surmapiiril olevates situatsioonides, aga ma ei saa rääkida mitte mingitest tohututest ulmelistest kogemustest, aga see loogika, mida mööda ma lähen, siis tegelikult iga sekund on ju surm. Iga sekundis me sureme uude sekundisse. Ja see, millise meelega me sinna edasi läheme, loob selle, kas meil on hästi noh, nagu kerge ja see rõõmus õnnelik olemine või selline noh, nagu raskekujuline. Võt kui keegi noh, kuskilt ründab mind selja tagant noaga või on mingi situatsioon, vaata, kuidas me kanname seda situatsiooni võibolla pärast nädalaid või aastaid endaga kaasas. Ja samamoodi see võib ju siis ka minna nagu elust ellu. Et minu mõelest see on taandatav see, et, noh, et see elu ja siis mis pärast seda tuleb ja nii, see on taandatav nagu selleks, et seda uurida. On taandatav järjest väiksemateks ja väiksemateks ajaühikuteks ja me tegelikult niimoodi meeleuuringuid enda sees tehes võime täiesti selgelt jõuda nagu sellesse tajusse, mida see surm võib olla, aga võib olla natukene tugevamas kontsentratsioonis. See kõlab kõik hästi loogiliselt mulle ja tundub, et maailmas ongi niimoodi, et kui sa uurid ühte väikest osa, siis sa saad teada ka kogu tervikust, on ju.
et kõik on nii-öelda omavahel läbi kihistunud ja seotud. Aga rääkides surmast, siis on selline asi nagu noh, kristlikus traditsioonis vist, et kui inimesel on ju tõesti surm on silmes, tuleb surmahirm, siis viimasel hetkel just kui nagu päästetakse või on ju ristitakse või midagi taolist, et see jutt, mis sina räägid, et selline iseenese nagu selle maailmaga rahu tegemine, see tundub mulle ikkagi selline pikaajaline protsess, et sa ei saa seda, noh, homme hakkad surema ja siis viimasel päeval ma ajan nüüd kõik asjad korda, on ju. Et kuidas huvitav sellega on, et kas sa saad just kui viimasel momentil enda siis muuta midagi, seda protsessi teha kuidagi kergemaks või... Ma arvan, et mulle meenub see, mis sa praegu välja tõid selle paraleeli. Üks intervjuu ELK peapiiskopiga, aga me mäletaks eelmine või üle või praegune. Igastes keegi pärast Andres Põderit oli Vikerraadios, kellega oli väga, väga selline sisutihe ja tore intervjuu. Noh, see ümmargune jutt, me ei mäleta saate nime ka, aga saate juht viimasel hetkel enne saate lõppu küsis nagu nii-öelda kokkuvõtva küsimuse, mis tegelikult on nagu kõige avatum küsimus, mis on elu mõte. No ütle see nüüd siis viimasel saate viimasel sekundil ära. Ja vastus oli, et pärast väikest pausi, et ettevalmistus surmaks. Ja ka kristliku kiriku juht ütles. Ehk et ma arvan, et selleks, et see lunastus tuleks. Ma ei ole jälle kristlikus raames nagu ekspert, aga mulle endale tundub, et ma ise olen sellest kristlikust mõtteviisist hakkasin palju rohkem aru saama pärast budistlike praktikatega tegelemist. Minust sai andunud kristliku raadio kuula ja andunud Toomas Pauli ja teiste väga suurte mõtlejate artiklite lugeja. Et ma olen, et see, et sa viimasel hetkel pöörduks nagu Jumala poole või tähelepanu sinna, see vajab treenimist. Sul ei tule ta lihtsalt meelde viimasel hetkel. Et ka see vajab seda, et sa oled nagu osaduses ja pühaduses elad ka igas sekundis, et sinu meel oleks nagu sellises, ma ei tea, armastuses. Et muidu ta ikka ju lappab sinna tänna ja kolmandasse kohta ja ma ei tea, minu ema on kiriku inimesena kogu aeg mulle lapsena toonitas, et kirikus on talle nagu, või noh, ütleme kiriku sõnum on, et hoidu kurjas surmas. See tähendab ikkagi seda, et milline su meel või mõte on surma hetkel, aga me keegi ei tea, nüüd ma toon jälle idamaise ütluse, kumb tuleb enne, kas järgmine päev või järgmine, ma ei tea, järgmine elu, eks ole. Et see tõttu me peame kogu aeg elama nagu viimases hetkes, mis kõlab ühtepidi õudse ja morbiidsena, aga sõltub, kuidas vaadata. Pigem on see siis jälle väga tugevalt elu täis ja samal ajal ma kogu aeg meelevalsuses, et see oleks õiges meeleseisundis, et ma olen praegu valmis minema, et me oleks sellises mõttes. Jah, ma võin minna, ma olen rahus. Ja hästi paljudes religioonides ja igasugustes üldse, ma ei tea, maailma tunnetustes käib see joon nagu läbi, on ju, ja hästi paljud inimesed, kes võib-olla karmast on ju kõik kuulnud, et kui sa siis selle põhimõtte on, mina vähemalt saan sellest aru enam-vähem samamoodi, et kui sa just kui oled siin mingit sitta keeranud, siis võib-olla järgmises elus tuleb ja sulle keeratakse, on ju. Et see tundub samamoodi selline valmistumisprotsess, et sa teed midagi praegu mõeldes on ju ette, et see selline surmale mõtlemine iga päev tõesti võib-olla kõlab morbiidselt. Aga sellega mul tuleb alati meelde see Camus tsitaat, võib-olla oli tema, et kõige suurem küsimus siin elus on, et kas tappa ennast ära või mitte? Olla või mitte olla. Jälle teisi pidi. See on kõige suurem dilemma, jah. Aga ma arvan, et see karma joonistub välja ka mitte lihtsalt läbi selle,
et kui sa oled mingi jama kokku keeranud, siis, siis kas see sama olend või, või, või siis keegi teine, et, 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 et see on nagu noh, mingi jõuga tullakse ja tehakse tagasi, vaid, vaid see on täpselt samamoodi põimitud meie meelemustrisse. Kui me keerame mingi jama kokku, taotluslikult teeme kellelegi midagi halba, siis, siis, siis püüame korraks vaadata enda sisse, mis me teeme. Me oleme siis sellisel juhul, no, isegi kui millimeetri jagu tajume, me oleme nagu kaitses, see, noh, kuidas isegi lihased on natuke kokku tõmmatud, kas me oleme kaitses või rünnakus, noh, või tajume näiteks seda, et meil on hästi chill olla, siis me oleme hästi nagu lahti või avatud. Et siis see meelelaad, see, see läheb kogu aeg edasi. Me oleme mingi jama teinud, siis edasi me kogu aeg püüame ennast kas õigustada, et jah, ma tegin, sest mul oli õigus teha niimoodi. See, see kogu aeg, see, need ahvid siis räägivad ju seda keelt seal kogu aeg. Ja see on nagu selline, selline kett, mis siis läheb edasi. Siis ma õigustan, siis võibolla tekib veel, et ai pekki tahaks veel, noh, või, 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 või siis tekib enese kaitse, enese õigustus ja sellest tekib lõputu jada. Ja tegelikult, mis, mis moodi see peegeldub meie kas või silmavaates või meie sellises olekus? See on näha inimesed, et isegi kui ma räägin hästi helgeid sõnu, eks ole, siis keha, keel või, või, või see, mis peegeldub silmades, see on nagu, näed, et see, see nagu ei ole see, et inimene tegelikult keha, keel räägib teist või, või, või hinge, peegel seal silmades on midagi muud. Ja läbi selle hakkavad inimesed reflektoorselt sinuga siis nagu teistmoodi käituma, et, et kas nad lähevad kaitsesi taha sõbrad olla või, või vastupidi nagu tuntakse, tuntakse noh, nagu sellist mingit hirmu sinu ees või siis on mingid teised samasugused, mis on magnetiseeriv jõud, siis jõuad sinna maani, kus, kus tegelikult saad samasugustelt nagu tagasi. Mm. Et mulle tunne, et see on selle meelejärje pidevus, mis ise enesest lihtsalt nagu viib meid sinna, mitte see, et tegid siis, siis noh, nagu ise eneslikult kuskil vahepeal on nagu kõik kadunud ja siis, siis ise enestlikult tuleb mingi purakas tagasi. No muidugi mingi energiajäävuse seadus on ka, et, et sulle siis tõepoolest, noh, võibolla mingil hetkel oled jõudnud meeleparanduseni, eks ju, siis tundub, et, et sa püüad, nagu oled jõudnud mingisuse armastavasse, hoolivasse, kõike aksepteerivasse, mitte dualistliku, noh, sellisesse tunnetusse ja siis tuleb ikka mingi purakas. Aga sellisel juhul on see, et sa tead, et see on võibolla sinu karmavili või kollektiivse karmavili, kus me siin ka elame. Aga sellisel juhul sa ei jätka sellest sündmusest, kus elus on midagi halvasti läinud uut ketti, vaid sa võtad asju nii nagu on, vaatled seda kui viie elementi siukest virvarri, ei võta ennast päriselt ja kõike seda, mis juhtub, ja edasi läheb juba siis puhta lehena, et sa ei loo sellest uut karmat, vihastades selle peale, et halvasti läheb. Ja see, see inimese jutt ja tema, tema nagu oleku selline mitte ühtimine, see, see kindlasti paljud inimesed saavad aru sellest, et on olemas, ma ei tea, liiga toredad tädid või midagi taolist, et, et just kui inimene on, noh, nii hea ja lahke ja rõõmus, ja, aga midagi ei klapi. Jah, seda on küll, et, et teeb ette vaatlikuks näiteks mõne selline ülevoolav heldus. Aga jah, et karma, karma mõttes, noh, karma reegel on siis see, et noh, et ära on ju alusta seda, seda jada, et muidu sa tõmbadki endale vee peale nii-öelda. Jah, ja jää vaatlejaks. Ise ennast vaatled ja elu ja ei võta isiklikult. Jube hea minu mõelest selline mõte, millega käia, et mitte ennast võtta liiga isiklikult. Aga see tundub jah selline, noh, kui sa mainisid, et oled just kui, noh, elad nii-öelda hästi, ilusti, julgelt, õiglaselt ja siis tuleb kuskilt mingi ilge pauk, et, et noh, see on ka selline aegumatu küsimus, et, et miks saab süütu, ma ei tea, paari aastane laps mingi surmava haiguse on ju. Et noh, minule tundub see ikkagi selline lainetus, et see on paratamatu, et käib üles alla, et ja ka samamoodi, et igas väikses tasandis, et inimene võib võtta enda isikliku elu ja vaadata, et mul läheb nüüd kõik maru hästi ja et kuskilt peab tulema pauk, et ma olen ise küll seda märganud, et
kui tundub, et kõik hakkab hästi minema, siis kuskilt midagi on nagu ootamas kindlasti. Siin on nüüd kaks asja, et ühtepidi see mõtteviis, et kui praegu läheb kõik väga hästi, et küll siis varsti tuleb purakas või kui ma olen liiga nagu high, et küll see low tuleb. On hea teadvustamaks, et me ei jääks kinni või ei läheks selles heas või edukas eluperioodis või mõnel on see suisa pikk, eks ju, mõnel lühem, et me ei läheks selle juures noh, nii-öelda ülbeks. Kui ma mäletan, et kui ma üks noh, niisuguse vara teismelisena jaurasin vahest, no ikka me poisid plikad vaatame siit ja sealt ja oma sellise noh, ei ole võibolla rahul oma välimusega siit ja sealt, siis inisesin midagi, siis mulle ma ütles, et norid laksu elult, et tasub, et see nagu see mõtteviis, et see ei pruugi nii jääda, see on väga sügavamõtteline, et kõik on püsitu ja see tõttu noh, see kultiveerib sellist teadvel olekut, et me ei jää sellesse kinni, sest et kui siis ära kaob, siis me hakkame ju leinama. Vaid ja samal ajal noh, me saame, oskame väärtustada seda, et me ei taha nagu veel noh, ühesõnaga me, ja, et meie sees ei kasvaks meeletasandil selles olukorras rahulolematust veelgi ja veelgi. Aga teisipidi me ei tohiks sinna selles mõttes, ja see kinni jäämine tekitab hirmu, et nüüd küll nüüd tuleb pauk, et siis ei tasu nagu, tasub jälgida, et mis trikke see meel teeb, et ta ei hakkaks ka hirmu kultiveerima, sest selle hirmuga me tõmbame, mis moodi sa tunned, et kui ma mõtlen hirmu peale, mis mu keha teeb, jälle nagu noh, tõmbab kinni või nii ja see sirkulatsioon kehas ei ole hea. Läbi selle hirmu kõige ütleme sellise füsioloogiliselt me võime lihtsama koeliselt endale mõne haiguse tekitada, eks? Noh, rääkimata siis sellest, et võibolla jälle see mõjutab ka meie suhet ümber oleva maailmaga ja siis me juba ainuüksi selle hirmuga tõmbame mingi jamakaela. Ehk et tegelikult ikka on see selline kiindumuse või vastumeelsusega, et ma olen kiindunud heasse praegusesse elusituatsiooni ja ma juba kardan ette, et nüüd läheb jamaks. See on see dualistlik meel, mis ei lase meil isegi siis rahus olla. Et nii heas kui halvas tasuks seda situatsiooni olla teadvel, et see on püsitu. Praegu hetkel need asjad nii on, ma ei võta seda ka isiklikult, sest et see, kes seda tajub, võid juba arutada, eks ju, et mõtte, arutame mõtte endast lahti, arutame emotsioonid endast, kes on see, kes seda hirmu tunneb või kes on see, kes vaatleb ja me leiame, et siin ei ole sellist isekust või ja me jõuame sellisesse isetu vaatleja pilku. Ja samal ajal, kui me oleme ka väga kehvas situatsioonis, no kõik on pekkis, siis sa tead, et ka see on püsitu ja see ka on samamoodi selline illusoorne. Et kes on see vaatleja, kes on see, kes näeb, et asjad on, kes on see, kes annab hinnangud. Et kui me järjest lahutame selles halvas situatsioonis olevad mõtted, sellega kaasnevad emotsioonid maha, emotsiooni saad siin tassi mulle panna või, eks ju ei saa, me saame aru, et see on ka üks puhas tuul, siis tegelikult nii head kui halba vaatled nagu see elementide virvarri ei ole isegi vaatlejat lõpuks enam. Et on vaatlemine, mitte mina vaatlen, vaid on vaatlemine. Mm-hmm. No see on nüüd muidugi juba ülim. Mm-hmm. Selline tervislik paranoia tundub mulle kasulik küll, jah, et ei pea muidugi sellega hulluks minema nagu vanaemad, kes ainult muretsevad, on ju, aga võiks jah mõelda sellele, et see ei pruugi alati nii jääda. Ja noh, samamoodi on ju eluga, et see ongi surma. See ei pruugi nii jääda. See ei pruugi igavesti siin kesta. Aga ja see kinni jäämine, noh, ma arvan, kõik inimesed saavad sellest aru, kui kehvasti see tegelikult mõjub, et ka ja igasugusel tasandil, et sa noh, võid, ma ei tea, kuskil Eesti peal ringi rännates eksid ära ja teed ühe vale pöörde
ja siis sul kõrvalt keegi ütleb, et appi, sa oleks pidanud sealt keerama, mõtle, me oleks juba kohal, et mis me oleks, kus me nüüd oleme, mis siis on, et ta jääb sinna samma, on ju risteele kinni ja mõtleb, et mis oleks võinud olla ja noh, samamoodi... Ja moodustab endale juba suure kannatuse, jälle uus kannatus. Ja samamoodi ja inimeste noh, pikemas perspektiivis natuke elu vaadates, et kõik teavad selliseid kõvasid mehi, kes räägivad sellest, kui ägedad tüübid nad olid 20-aastaselt, et nad kuidagi on seal on ju kinni, et kui lahedad nad olid ja samamoodi inimesed siis, kes noh, on mingites nii-öelda negatiivsetes sündmustes kinni, et ja elu läbiv lein näiteks tuleb ette ja et ei saagi nagu üle ega ümber kuidagi. Noh, leinata võib kedagi, kes on lähedane surnud või oma mingit sotsiaalset staatust, mis on mingil põhjusel ära kadunud või ma ei tea, visiitkaarti, eks ju, kus oli päris uhke nimi kuldselt kirjas või see tiitel seal. Et see lein, jah, mis võib niimoodi sellise ketina kaasa tulla. Ja siis kinni jäädakse, jah, et üks asi, et on juba lihtne öelda, et ärge, noh, et mitte jääda näiteks mingisse situatsiooni kinni. Vahest on see nii, et ka me ikka tuleb see, et suusad lähevad risti, eks ju, inimestega, siis selles situatsioonis ongi nende raske ennast distanseerida ise enda emotsioonidest ja siis tunnedki, et käitud niimoodi järsult ja nagu vaatad ise ennast ja mõtled, et ma ei taha, see ei ole mina, et ma ei taha selline olla, aga automatistlikult nagu läheb, et siis noh, me jõuame tagasi pimemajani, aga siis pea alati ja nagu pimemaja olema, et inimestel Fred Jüssin ilusasti ütles, et on pausi hirm. Inimesed tõtse, et ta tajub seda näiteks mingites raadiosaadetes, teles, et kõik peavad eetri täis rääkima. Et sellist kandvat pausi ei julgeta teha. Aga minu mõelest ei julgeta teha ka elus kandvat pausi. Et see ei ole olema pimedas, see võib olla aga täiesti lihtsalt, et tõmbangi argierust välja. Noh, see sama, et ei taheta olla isegi ilma telekata kodus, et kas kodus on võibolla raske, seal on nii palju ikka midagi teha, eks, vaid minna kuskile välja, olla ka erakluses eraldi ja tegelikult võibolla sellel hetkel siis vaadeldes nii ennast just neid emotsioone, neid lahutades, tajudes, et mina ei ole minu emotsioonid, siis on lihtsam minna pärast hiljem tagasi nendesse situatsioonides, kus kellega olid suusad ristis. Et sellel hetkel, kui see on järjest ja järjest mõne inimesega, näiteks meil või kolleegiga või sõbraga või tuttavaga, on keeruline olla, siis on vaja õhku nagu vahele lasta. Et ma siin just ise olen tajunud, et siis sellel hetkel nagu neutraliseerub, sa arutad ise enda sellest situatsioonist lahti ja pärast uude situatsiooni on juba palju kergem minna, sest sa ei võta teda nii tõsiselt ja ennast nii tõsiselt ja suhet nii tõsiselt. Ja see pausite tegemine, see on tõesti hea mõte, et julgegi igas mõttes on ju pausi teha, et see tundub ikkagi hirmutav. Rääkisin sõbrale, et ma käisin pime ruumist, hakkas naerma, ütles, et no, tule minu juurde järgmine kord, ma panen su vetsu lukku ja pimedasse. Aga selles mõttes, et miks minna, noh, ma ütleks, et inimene, kes tahab, noh, ükskõik siis, mis põhjusel, kas tõesti välja magada või seal natuke ennast vaadelda seest poolt, et selline minek, see on ka selline omaette, see juba sinna minek on juba omaette selline protsess, et ja noh, pluss te olete kõik seal niimoodi ära sättinud, et sa ei pea seal väga sellist praktilise asja peale mõtlema, et kust äkki mul pääseb kuskil valgus sisse või midagi sellist, aga nüüd ütleme, et kui tihti sa soovitad käia pimeruumis? Mul ei ole soovitust. See on täiesti individuaalne. Jah, et mõni käib... mõni käib kord aastas ja on pikemalt, mõni käib kolmepäevasaid sutsakaid, mõni käib kord mitme aasta tagant. Mõnel on vaimsed praktikad näiteks sellised, et ta
et ta teeb teatud süsteemi mingisuguseid praktikaid ja siis ta jõuab jälle sellesse hetke, kus on vaja teha mingi praktikate nagu selline edasi arendus just pimedas. Näiteks meil abikaasaga on nii, et enam vähem aastate lõikes on kujunenud nii, et meie pereelus me näeme 11-10 kuud aastas. Et üks kuu on minule, üks kuu on temale. Lisaks siis muud retriidid, mida me nagu grupis teeme. Ja tema teeb sageli ka nagu 5 nädalat. Ja siis sellest, see samas selles majas, eks ju, et nagu sa ütlesid ka, et luugid tegime lahti, et akendel on nagu sellised spetsiaalsed luugid ees, et siis on ta ka kasutatav sellise valge või tavalise eraklusmajana, et sa saad selle oma ette olla. Et siis mingi osa nädalaid on see, kus on teatud praktikad, mida teed valguses ja siis on see hetk, kus panad siis luugid kinni ja lähed juba edasi siis ilma valgusvibratsioonita. Nii et see on hästi tugevalt sisemise ära tundmisega selline sagedus, aga kindlasti ei soovitaks neile, kes on akuutselt väga keerulises nagu ma ei tea, psühhiaatrilises või sellises seisundis, et enne saada nagu selline mingisugune stabiilsus ma ei tea. Jah, ja kellel on ikka väga tugev hirm, et siis ühesõnaga, nagu ma rääkisin ümmargustest nurkadest, et võib tulla ja proovida näiteks nii, et sa oled päeval valges ja nii nagu ma rääkisin, see bipolaarsete ravi käib, et sa siis lihtsalt magad pimedas. Et õhtul, kui on normaalne magama mineku aeg, nii nagu see, ütleme, loodusrütmis on seal kell 10, võiks juba magada melatoniini tootmine, öeldakse, et siis loomulikus rütmis on 10-2 umbes, eriti tugev. Et siis seal 9 paned juba luugid kinni, siis on see uinumise aeg ja siis hommikuni on ilma kellata, et sa vahepeal seal telefonist aega vaatad, et meil on seal, ma tutvustasin sulle ka pime kell, eks ju, et valgusvibratsiooni vahel sisse ei lähe see kell nagu vajutad nupule, siis ta ütleb sulle, mis kella aeg on. Või siis ka meiega kokkulepetes, et hommikul me tuleme ja 8 näiteks teeme luugid lahti, et siis saada kas või see kogemus, mis tunne on päriselt pimedas magada ja saada ülikvaliteetne uni, siis seegi on juba täiesti asjakohane. Ma arvan, jah, on jah päris kuttpimedes magada, et ma enda puhul ka märkasin, eriti sellel esimesel ööl, siis ma tundsin, et ma magasin täiesti pikalt ja sügavalt. Meil on olnud täiesti teistes laagrites hoopis teise teemalised, kus ei ole pimedaga mitte midagi pist, mis me kasutame vahest, kui peamajas on mingisugused üritused seda pimemajaga lihtsalt majutuseks. Ja inimesed siin viimastel paaril aastal päris mitmel on vaata need kellad, mis registreerivad su neid unerütme ja asju. Nutikellad, peened. Ja ilma, et nad ise oleks üldse taotluseski midagi taotelnud, siis on nagu tulnud, ütleme, et kuule, et mis mu nagu selle remmunega või sügava une, mõlemad, eks ju, mõlemad on järsku nagu väga pikaks läinud. Eiteks remmune staadium siin üks mees, kes käis tegelikult hoopis teises laagris, ütles, et argi elus ta näitas mulle seda oma ajalugu, oli ainult mõned minutid kuude jooksul järjest pidevalt öö jooksul pikk ja siis see järsku hüppas vuht peagu tunnini või ühel mehel oli seal kuskil ka mõned minutid hüppas poole tunnini, asi seegi, eks ju, isegi veel vähe, aga asi seegi, et täiesti ilma taotluslikult pimedasse minnes ma lihtsalt olen nad sinna ära paigutanud ja siis nad tulevad, et vau, midagi on juhtunud minu unega. Ja ma märkasin, et kui ma üles järkasin, siis mul oli sellisest hästi selgest unenäo maailmast tulin välja, et temaatika oli selline üsna mitte midagi nüüd väga sügavat või sellist tähenduslikku minu arust, aga kuidagi hästi selge pilt oli ees küll. See on täiesti eraldi aspekt, mis sa praegu välja tõid, et pimedas käivad ka need, kes teevad une
joogat, mis on eraldi täiesti selline vaimsete praktikate suund. Ja samamoodi selle suuna eesmärk on jõuda oskuseni enda unes ise ennast juhtida. Kui palju me unes saame aru, et me oleme unes ja kõik see, mida me seal näeme, on meie enda lavastatud. Me oleme ise režissörid, ise näitlejad, ise oleme kõik selle butafooria seal loonud, kunstnikud ja siis võtame seda jube tõsiselt, eriti kui see õudukas on ja siis mõtleme, et see on päriselt. Eks? Selle aru saamata, et ma võin sellega kõik ära muuta. Kui koll mund ikka taga ajab, siis ma võin ta täiesti vabalt tibuks muuta, eks ole, ja mängida selle unega. Ja eesmärk on see, et täpselt samamoodi saada aru ka päris selles suures unes, mis on siis surm, et et see on ainult meele show siin praegu, et minu päris keha ei ole, ma ainult tajun vanast mingisugusest harjumusest ennast, nii nagu ka unenäo kehas tajume ennast kehaga, kehana minu identiteet on täiesti suhteline mõiste ja nii edasi, et treenida enda und ja võt une selles pimedas. Näiteks argieluski olen ma ise tähele pannud, et kui magamistuba on hästi pime ja ma olen üsna pikki aegu püüdnud magada nende uneprillide või une, ma ei tea, silmaklappidega, eks. Ja kui ma annan endale ka piisavalt aega magada, ehk et ei ole sellist, et seitse üles ja ma pean tööle minema nii edasi, vaid see just see hommikune ja täis pimeduses uni on kõige kvaliteetsem, sest et siis on aju sellest sogast nagu ära puhastunud ja siis tekivad need selge uneseisundid, kus sa järsku tabad, et wow, kõik see on nagu uni, sa oled ise unes, aga vahest hakkad mõtlema, kus ma päriselt olen. Minul on eriline segadus, sest et kas ma olen maal või linnas, et ma magan sageli kas ühes või teises või kolmandas kohas. Ja siis ma mõtlen, okei, ma ei mõtle selle peale, sest et see ei ole praegu oluline, et aga ma saan aru, et see on uni ja siis vaatad neid detaile, sa muutud täiesti teadlikuks ja need asjad kaovad, kui sa magad liiga valges magamistoas ja teiseks, kui sa ei lase piisavalt pikalt magada. Näiteks selle kevadelgi oli hästi palju töiseid tegemisi mitmel rindel ja ma magasin enda jaoks nagu ülimalt minimaalselt see 7 tundi, see on minu jaoks täiesti katastroofiliselt liiga vähe. Ja kui ma siis sain hakata jälle magama piisavalt enda jaoks 8-10 tundi, siis hakkas jälle see rõõm tagasi tulema sellest, et see selge, nagu sa ütlesid, et see uni oli hästi selge, et need selged uned tulevad tagasi. Mm-hmm. See on juba, see on kvaliteet omaette, mille poole tasub püüelda. Jah, et selles mõttes pimedas ruumis saab väga-väga erinevate tahkudalt läheneda sellele, et mida sa seal taotled. Et võib ka proovida ühel jalal seista, nagu mina tegin. Ja see on palju keerulisem pimedas kui... Neuroloogilisi eksperimente. Ja kukkuma hakkad, siis on jah selline tunne, et nüüd kaod ära kuhugi. Aga ja selle pimedate kellaga või sellega, mis ütleb sulle aega, sellega ma ikkagi hakkasin patustama, sest sellest sai juba oma ette mäng minu jaoks, et seal sa ikka jõuad poolenda elu läbi mõelda, seda aega seal ikkagi niimoodi jagub, et või kuidagi harjumatult jagub, et sa oledki sellest rütmist nii väljas, istud või mis iganes sa teed, mõtled ja siis sellest aja arvamisest sai küll mäng minu jaoks. No, näiteks üks meesterahvas, kes on mitu korda käinud pimedas nädala kaupa, ütles, et tema mingil hetkel viimase retriidi ajal, kus ta käis, nagu absoluutselt ei tema ei tegele mingite spetsiifiliste vaimsete praktikate, käib seal ennast nii-öelda laadimas. Ja ütles, et ta võttis välja meie selle väikse külmiku, mis ei tee üldse mingisugust, ei ole mingi vana haladilnik, et ei plärise kõvasti, aga väike sükka surin on ikka. Ja ta ütles, et tema aju suutis välja raalida mitu korda ööpäevasse sisse välja käib. Ja ta ütles, et ikka on meelel mingisugune ankur, kuhu ta tahab ennast näiteks ajafoonis kinni haakida. Ja ta tõmbas selle välja, et ei oleks ka seda mängu, et lahti haakida ennast ajast. Sest kuidagi tajud ikka, kui see suur magamine on juba möödas, et siis sa tajud kas või läbi mingisuguste talvel vähem, aga kui on vara kevad näiteks lindude häält või kuuled, et siis sa võid tajuda enam vähem, kas on päev või on öö.
aga et see nii konkreetne ei oleks nagu külmiku pealt , eks ju , ajalugemine mm-hmm. et võib-olla mingil hetkel ma kujutan ette , kui see oleks nädal aega olnud , siis oleks visanud selle sinna lüüsi taha , mis on seal kahe ukse vahel . Ja ma hakkasin , noh , ma hullult üritasin ennast , kui ma esimese korra ära vajutasin , siis ma sain aru juba , et okei , et nüüd ma olen teinud Lõksus. Midagi ja ma olen selle keelatud vilja võtnud . aga ma vist kokku vajutasin seal mingi 6-7 korda seda ikkagi . Et ja sellest sai nagu noh , niisugune põnev mäng ka minu jaoks . aeg iseenesest muutub seal , lugesin ühte uuringut , mis oli 60-ndatel tehtud kahe inimesega , kes elasid kuskil pimedas koopas . Et noh , seal ikka pidi siis täiesti pime olema , see oli mingi sakslaste uuring . Üks oli suisa seal mingi sadakond päeva ja teine oli midagi ligilähedaselt ja nende aja arvamine oli läinud paari kuni kolme , ütleme mingisuguse jah , paari kuuga . Kuskil jah , ütleme mitte paari kuuga , vaid ütleme 3-4 nädalaga võssa mm. . selles mõttes , et see võib olla kas alguses või ta on pärast , et kui sa välja magad ennast , aga sa magad ikkagi nagu pikalt , siis juba siis sa kaotad mingisuguse arvu päevi , sest sa arvad , et on mööda läinud üks päev , tegelikult sa magasid juba kaks päeva . nii et , aga siis samal ajal edasi see ajataju võib olla nii , et ja enamjagu on see sedasi , et päris aeg nii-öelda meie sellises kalendaariumis läheb kiiremini ees ja sinu pimedas olija aeg nagu aeglustub . ja täpselt sama selle sama inimesega , kellest ma rääkisin , kes selle külmkapi ajaarvestusest loobuda tahtis ja loobuski , siis tema viimane kord oli meil kokkulepe , et ma tulen talle järgi või õhtul , esmaspäeva õhtul teen luugid lahti , et siis öö jooksul normaalse loomuliku päikese , mitte päikese , vaid kuu ja tähtede valgusega saaksid silmad harjuda , lähen esmaspäeva õhtul , koputan ja tema ütleb , et kuule , aga sa pidid tulema esmaspäeva õhtul , praegu on ju pühapäeva õhtu . ma ütlesin , et ei , ma ei tea , mitu korda vaatasin kalendrisse , et vägagi esmaspäeva on õhtu . nii et ta oli ka esimese kahe päevaga juba võssa pannud . see on isegi , ma ütleks küll , väga hea variant , et sa noh , meie tegime samamoodi , et ma olin kaks päeva ära ja siis te tegite mul luugi lahti ja siis ma olin nagu ühe veel ööbisin siis nagu tavalise valgusega siis hamaras toas . Et sa ei hüppa suvises keskpäevas kohe puraki , sest see on tegelikult ajule väga suur šokk , et nagunii sul oli vist ka järgmisel hommikul natuke ujumise tunne ja. . Jah , et see pea käis natuke ringi kindlasti , aga jah , see variant on hea , et sa ei pea jah , sest noh , pimeduses ikkagi silmad sul harjuvad ka nii ära selle valgusega , et noh , natuke on tundlik , kuigi mitte midagi hullu . aga Silva , kust saab infot , kui ma nüüd tahan minna , on mingi koht ? meil on selline lehekülg nagu pimesik.ee mm-hmm. et seal on meie majakese kohta , samamoodi on see sama info siis darkretreat.ee mm-hmm. et seal on ka veidi siis sellest meditsiinilisest aspektist , vaimsete praktikate aspektist juttu ja seal on ka kalender , kus saab bookida , aga praegu hetkel me teeme seal veidi edasiarendusi , teeme veel mugavamaks , et väike ehitustöö käib , nii et kuskil võib-olla alles sügisel , see septembri teisest poolest on võimalik uuesti sinna siis saada , aga ma arvan , et see on isegi hea , sest mulle tundub , et kui me arvestame oma enda keharütmi aastaaegade lõikes , et talvel on meil need ööd ja see pime aeg nagu pikem , et siis loomulikult keha läheb nagu selle pimeda rütmiga nagu paremini sisse . et siis mulle tundub , et see pime retriidi tegemine niisuguses kaamuse ja sisekaemuse ajal , no see on oktoober , november , ka kuni seal kevadeni , on kuidagi väga tõhus . ja samal ajal ta ei vägista nagu keha teise rütmi , et kus me praegu tegelikult kesksuvel siin oleme , siis meie keha enda rütm on ju tegelikult väga valguse põhjaline , eks ole . et
mis ei tähenda, et me ei võiks öösel ülimas pimeduses magada kvaliteetselt, et ikkagi välja puhata, kuigi loodus meile ju täis pimedust ei anna. Aga siukses täis 24 tundi pimedas olemiseks võib-olla just see sügisene ja talvine aeg ongi ideaalne. Mm-hmm. Ja et kes siis tahab, võib uurida ja minna pimedasse. Mina soovitan täiega. Selline helge soovitus. Aga lõpetuseks ma siis küsin sinu käest, et mis on elu mõte? Ette valmistus surmaks. Nõustad sellega? Jaa, sest surm on tõehetk saamaks aru, kes see siis oli, kes elas. Mm-hmm. Aga aitäh sulle, igatahes, et said tulla. Aitäh sulle kutsumast ja käimast. Jaa, see kord sellised jutud, järgmine kord juba uued. Eesti Esu.